mac 2025. Ruáingga zuban ólla ibá 1019 ttú lóti, 2019 ttú lóti soliyóre aijja 2025 forzonto aiccé de, onorár mehnotor duara, onorár ekkán ekkán hádor duara, onorár ekkán ekkán dase uggwá uggwá hái maronor duara, ekkán ekkán dase zehen donor duara, yar baade ekkán ekkán ek báiyor ek bái muhábbot de ekkán ador baronor duara aijja forzonto añára akademi ibár mazé tosbir sára gaitté fán goríyore añára sára bani táki faijjí. Yíanor beci beci cúkuriya, mor báiyain. Toi hás gorí Ruáingga Zuban Online Academy ziyán niki añárar uggwá platform asé, ibá uggwá elómor bagan. Uggwá dana, uggwá dhulottún lak lak danar bútottún dana beggún honó hazot no lá. Uggwá dana zobinor mazé zibá ruiyé, íbaye cem fuçiyóre, héntu fata neeliyóre, dheila façiyóre, héntu boilaiyóre, hora foriyóre, yar baade yó onoráre boiyare baiccaire házaro hora ókkol zominor mazé zariyóre. Házaro hora ókkol edún mehénnot gorí baade, boilai baade, hora dóri baade yó, baade yó foijjonto héntu zori zagói. Baki ziín Allah taala gasór mazé bazai raké, hín fagiyóre, bati ói, lal óiyore, hár ekzone hái fare. Uggwá gasóttun hola dase gula ókkol neele. Héndilla ekkán online añárar akademir school ziyán asé, tonnar fora fori sore, ar nizor madori zuban, nizor zuban nize cíki baade, nizor fuaindóre cíkai farir, nizor egana biccíre cíkai farir, fura koumore cíkai farir, añára nizor ekkán hásiyot accíl de, hásiyot yíanore bodolibar ekkán torika óilde, añárar zuban ibár mazé nize fomla gorí ar zonore cíkon. Añára age platform zibár mazé accílam, ibár mazé añára endilla gorí óre dase zoma gorí gorí, endilla izzotor sáte, endilla taawunor sáte, endilla ettefakor sáte añára honódin soli no fari. Añára ekela ekela accílam. Ehón zehón añára bór baindí, añára zehón uggwá guna baindí, añára guna ibáre kiyal gora foribó, hár októr mazé, hár thaimor mazé, fordon fordon uggwá uggwá bái beggúnottú kiyal gora foribó de, añárar guna ibár mazé honókkan dábba no goró fán, honókkan bezal no goró fán, honókkan dag no goró fán, honókka dase gula fumara no fán. Allah taala añára beggúnore zendilla Ruáingga zubanor online akademir mazé uggwá guna bañdíyore zendilla gorí así, héndilla guna goríyore añára beggúnore rakók. Yar baade mor báiyain, añár ekkán message óiye de, aziya háiyate honikka hono basi tái no faijjum. Hás gorí añí Mastor Imam Hosenor torfóttu onora beggúnottú añí maf kúzir. Allah taala aiyér bosór yáto 2 din age, yáto 3 din age, ek báiyor ek bái zot fainde, héndilla hono añáttu ekkán agreement nai. Añár tulla manúic házar zai faribó de, tuáñr tulla manúic házar zai faribó de. Ziyán niki akademir platform añára bañdíyore guna bañdí raikki, yíanore onora honódin ficcá no eriba, tuáñr fuaindóre buzáiba, tuáñr fuañijjare buzáiba, tuáñr dase hámnocinore buzáiba, hár zonore buzáiyore ekkán elómor modorosa ziyán soler duniyai agagura. Bangladec óite, India óite, Malaysia óite, Saudi Arob óite, Bormar bútore óite, zeçé zeçé añárar online akademir mastor ókkol asó, ar dase foróinna ókkol asó, ar foróiya ókkol asó. Onora e hotá gán zibonor mazé onora mone rakíba de, elóm hoó de yían cúru asé de, ahéri nai. Honikka ye elóm foriyóre ahéri foijjonto zai no fare. Zetún foijjonto onora elómor mazé dhathi táiba, tuáñr elóm sóiyi óibo, tuáñr elóm dase sáf óibo, ar ekzonore cíkaibolla mouka óibo, tuñí nizereyó nize esla gorí faribá, ar ekzonoreyó esla goríbolla tuáñre Allaye mouka dibo. Ham yíanor mazé onora beggún online akademir zedún teacher ókkol asó, zedún dase student ókkol asó, ar zedún foróinna ókkol asó, beggúnore Allah taala dase online academy mazé sabit kodomor sáte, tawajjur sáte táiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah. Rohingya Zuban Online Academy-r Mastor Imam Hussain sábe, zedún añára Rohingya koum asó, Rohingya Zuban Online Academy-r mazé hédmot goró, yáto bana goró, ar baáre zedún añára 40 lak Rohingya Academy-r, Rohingya koum ókkol asó, onora beggúnore añára Mastor Imam Hussain sábe Rohingya Zuban Online Academy hoó de íba ki ciz de, yíanor hakikotore onorar muúntu raikké. Acá gorí zedún añárar koum ókkol asó, onora beggúne yíanor hakikotore buzí faijjó buli. Ar ekkán hotmati añár koumore request gorá zar, zedún báiyain academy-r mazé ham gorér, teacher oti, ar furana asatiza ókkol oti, zedún mali kouli feili modot gorér de báiyain asé iskulor mazé, Allah taala e muúmike mozid ahéri hayat foijjonto ham yíanor mazé mehénnot gorí zaibolla beggúne dua goríba, añíyo dua gorír, onora beggúne dua goríba. Yar baade hás gorí añárar Mastor Imam Hussain sábolla beggúne dua goríba, íbar gas sehét gom no óiye, yá zendilla academy-r mazé mehénnot gorí zar, endilla muúmike Allah lamba hayat diyóre yá zinda gorér. Yá tiyara ar bori cori ar nizor koumore loi nizor uore mehénnot gorí zaibolla beggúne dua goríba. Ar torfóttun onorare yían request gorá zar, Mastor Imam Hussain sábore beci beci cúkuriya academy-r torfóttun, fura koumor torfóttun. Jazakumullah.